Óli, svona eftir þannig að leik, hvað er svona efst í þínu mögum? Bara ósáttu við svona aulaskap minna leikmanna að hafa gefið þennan leik frá sínum dag. Mm-hmm. Ég takkið þarna forustuna svona kannski svolítið gegn gangi leiksins? Nei, mér ástu ekki gegn gangi leiksins. Við vörðust vel og þeir voru ekki skapa neitt og þeir fengu ekkert fleiri færi en við og svo skorum við bara fínt mark úr fyrsta færin okkar. Mm-hmm. Þetta er náttúrulega risastótt atvikana þegar Ivanov kemur inn á og fær tvö gul spjöld með stuttu millibili. Hvernig horfðu þessi spjöld við þér? Já, þá sko ef við bara byrjum á byrjunni þá er stærsta atviki í leiknum þegar hann sleppir í að reka Jón Ragnar út af í fyrirhálfleik. Mm. Bussi frá þessu Ivanov dæmi, hann náttúrulega bara hafði ekkert kjark í að dæma hér á FA eins og hann átti að gera í dag. Mm-hmm. Þetta er alveg pottir því að það hefur... Það er bara pottir þannig að síðasti maður og Viktor er sloppinn í gegn. Það er sjökkvæmt mínu regnur rautt, ef hann flautar, þá var það bara rautt spjald. Mm-hmm. En þessu atvik með Ivanov, var það réttu dóma? Ég sé ekki nógu vel hvort að hérna, Ivanov sé með Olborn hann uppi ekki, en mér fannst hann nú bara skalla og fara upp í þetta skalla yfir til að skalla volta. Og það tók nú langan tíma fyrir dómarinn ákvæða hvað hann ætti að gera þetta og hann lét bara F-fangann að tala þetta spjald á hann. Mm-hmm. Já, ég bara, þú veist, má segja að hann fari niður, það er klárt. En hann gat náttúrulega staðið og fengið markmanninn bara á sig og farið niður. Og það er náttúrulega átt hann að gera. Þú veist, markmanninn fer í hann, það er ekki spurning. Mm-hmm. Og fyrir mér er það brot. Mm-hmm. Þetta þrjú eitt mark náttúrulega afar slysalegt og það fer svona endanlega með þetta. Já, það er bara, þú veist, klára þetta og óskaplega klaufalegt hjá okkur að láta það að gefast. Mm-hmm. Það er niður spyrir á backsinn, hvað það er bara að gefa staðið sem nú vel að þetta Það er bara þannig, ungi stráka að spila upp og niður og hann er ungur og hann á svolítið í landi ennþá. Það er ekki verið að refsorn meita hann eitthvað nú, maður bara velu það að lesa og maður treysti best hverju sinni. Og ég vissi svo sem alveg að Aron myndi koma inn í leiknum, það var alveg vitað. Varst það með að koma inn? Já, maður það bara standa þessi nokkuð vel þegar hann kom inn.